مرحبا بجميع التلاميذ والطلبة ديال سونس ايكو جيستيون في نوترو سيري دو كور غير بالفن. الوغ غير بالفن غادي نحاولوا نشرحوا لكم لا كونتابيلتي جينيرال اللي غادي نبداو بها ان شاء الله. شابيترو 1 غادي يكون على لا كونتابيلتي جينيرال اي سون رول. قبل ما نطرقوا شنو هي لا كونتابيلتي وشنو هو الدور ديالها وسط لونتربريز نتعرفوا بعدا على لونتربريز. Alors l'entreprise c'est une unité économique وحدة اقتصادية اللي بالدور ديالها كتكون من des ressources humaines, des ressources matérielles et des moyens financiers. Ces trois ce sont des facteurs de production واللي la combinaison بيناتهم غادي تعطيني soit des produits ou des services que l'entreprise غادي تكوميرسياليزوهم في المارشي تبيعهم bien sûr pour réaliser des bénéfices. وهاد الارباح اللي غترياليزي هما اللي غيضمنوا الاستمرارية ديالها في المارشي. هذا علاش نطرقوا لواحد لا ديفينيسيون اللي هي سامبل وصلنا لها دابا à travers هاد les éléments. Alors l'entreprise c'est une unité économique qui combine des moyens humains, matériels et financiers pour produire des biens et services destinés à être vendus sur le marché en vue de réaliser un bénéfice. من بعد ما عطينا une définition de l'entreprise اجيو دابا نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون دي سي زونتربريز على حساب النشاط اللي كيزاولوه وسط المارشي. نقدروا نشوفوا مول الحانوت ولا مول المكتبه هاد لي دو كيجيو كيشريو لنا لا مارشانديز وكيوليو يبيعوها سون اوكون ترانسفورماسيون ما كيديروا عليها حتى شي تحويل. كنسميوهم لي زونتربريز كوميرسيال شركات تجاريه. كاين دوطر الا هضرت على نجار ولا سودور ولا لي غراند دوزين هادو ce sont des entreprises industrielles اللي كيديروا الصناعه. وإلا مشينا هضرنا علاش النوع الثالث اللي هو لي زوتيل ولا لي صالون دو كوافور كيعطيونا واحد الخدمه ما ملموساش ما كنشوفوهاش. هادو ce sont des entreprises prestataires de services. Il y a d'autres qui sont aussi qui de la prestation de services mais cette fois في الدومين ديال الفلوس. عندنا سوا لي بانك ولا لي اسيورانس. هادو ce sont des entreprises financières de leur nature. وعندنا les entreprises اللي كيديروا l'élevage ولا كيديروا l'agriculture. Ce sont des entreprises agricoles. في la comptabilité من المهم بزاف انني نتعرف على le fonctionnement ديال les entreprises ولا على leur cycle d'exploitation. غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. عندي مول الحانوت. مول الحانوت il achète de marchandises من بعد il la stock عنده كيخزنها وكيبيعها لي كليون ديالو سويت على leur demande et l'encaisse l'argent وداك l'argent بالدور ديالها كيولي عاوتاني يشري بهاد لا مارشانديز وهكذا الحياة كيبقى يدور في هاد لو سيكل. كنسميوه ان سيكل ديكسبلوطاسيون دي زونتربريز كوميرسيال. توت لي زونتربريز كوميرسيال كيدوزو تقريبا من لو ميم سيكل ديكسبلوطاسيون. عندي les entreprises industrielles. Alors les entreprises industrielles, ils achètent des matières premières. Juste après, elles les stockent. من بعد كيخرجوا هاد les matières premières من ستوك وكيدوزو لنا لوزين باش يتصنعوا. باش كيخرجوا sous forme des produits finis. On les stocke. Ou suite à la demande des clients, on vend ces produits finis pour encaisser de l'argent et payer nos fournisseurs pour acheter de la matière première au le même cycle. C'est un cycle d'exploitation des entreprises industrielles. Alors qu'est-ce qu'un cycle d'exploitation? Un cycle d'exploitation, il regroupe un ensemble des opérations qui constituent l'activité de l'entreprise et qui se répètent plusieurs fois au cours de l'année. من بعد غادي نشوفوا لي بارتنير د لونتربريز. ضروري لونتربريز ما كتخدمش بوحدها كيخصو يكون عندها شركاء. لي بروميير سو سون لي اسوسيي اللي هما اللي كريو لنا لونتربريز. غيجيو لي ressources humains, les fournisseurs, les clients, la banque ou l'État. L'activité de l'entreprise se traduit par des flux économiques réciproques. Alors باش تكون l'entreprise ديالنا en activité كيخصو يكون des flux économiques واحد التحركات اقتصاديه اللي réciproques عطيني نعطيك. غادي نشوفوا premier type مثلا في les associés كيجيبوا des apports وكياخذوا des dividendes ارباح في ثالث العام.
les fournisseurs qui يعطيونا des biens et services ou qui ياخدوا un paiement. Les ressources humaines qui يعطيونا la force de travail ou qui ياخدوا une rémunération. Les clients qui يشريو من عندنا les biens et services en contrepartie qui يعطيونا un paiement. Les banques qui يعطيونا des prêts ou qui ياخدوا des intérêts ou l'État qui يعطينا des services ou qui ياخد maintenant des impôts. Et ce qu'on appelle des flux économiques. Alors un flux économique désigne le mouvement soit d'un bien, d'un service ou d'argent de l'unité économique d'origine vers l'unité économique destinataire. On distingue presque 4 types de les flux. On a un flux réel, des fois qui est ملموس, le flux ديال les biens et services que vous voyez en vert. On a un deuxième type, flux quasi réel, نص هذا بحال les services ou la travail ما كنقدروش ما كنشوفوش غير ملموس. عندنا les flux monétaires, التحولات المالية, soit le paiement, soit les rémunérations, les apports, les impôts. وعندنا des flux financiers, العلاقة اللي كتربطنا مع les banques كيعطيونا des prêts ou كنعطيوهم des intérêts. دابا ممكن نعطيو une définition de la comptabilité générale. Alors la comptabilité générale, c'est une technique d'enregistrement. مجموعة ديال les techniques ديال التكناش, التسجيل. De quoi? De toutes les opérations effectuées par l'entreprise. ديال أي حاجة, أي opération وقعت في l'entreprise. Toutes les flux, شادة والفادة. Mais au cours d'une période donnée. واحد المدة زمنية محددة اللي كنسميوها un exercice comptable. هذه هي la comptabilité générale. C'est une science d'information. مادة ديال المعلومات. وحنا من بعد فاش نشوفوا ان شاء الله الدور ديالها غادي نفهموا اكثر شنو هي لا كونطابيليتي. الوغ شنو هو الدور ديال لا كونطابيليتي بالنسبه للونتربريز؟ الدور الاول لا كونطابيليتي جينيرال سي ان اوتي دانفورماسيون. كنقدروا نتعرفوا على دي انفورماسيون ça veut dire en relation avec les performances de l'entreprise ou les résultats réalisés. وهاد les informations شكون كينفعوا les salariés ديالنا ولا les ressources humaines باش يتعرف انا comme étant salarié خصني نعرف الحاله ديال l'entreprise à travers la comptabilité. نطلع على comptabilité ونعرف الحاله ديال l'entreprise باش نشوف واش نقدر نطلب une rémunération زايده ولا لا, نعرف الراتب ديالي واش مناسب ولا ما مناسبش. بالنسبه لي بنك إلا طلبت لهم l'entreprise un crédit, bien sûr كيخصو يطالع على la situation financière ديالها ولا le patrimoine ديالها. بالنسبه للإيطا ضروري ما كطالع عليه في التالي العام باش كتعرف شحال خصك تخلص عمو ديال les impôts. C'est très important. Deuxièmement, c'est un instrument de gestion. Je ne peux pas gérer l'entreprise sans avoir des idées sur la comptabilité générale. كيخصني ضروري la comptabilité générale هي اللي كتعطيني الآليات الأولى وكتعطيني كاع ça veut dire toutes les informations اللي كيمكنوني انني نسير داك l'entreprise ونزيد بها للقدام. alors اللي كيقول لك راه كيعجبني كونطا ماشي جيستيون صعيب شويه الحال. ضروري راه لي دو كيتمشاو ensemble. مكاينش تكون ان جيستيونير ما كتعرفش لا comptabilité. 3 c'est un moyen de preuve. alors إلا مشى توقع لا قدر الله ان كونفلي بين l'entreprise و ان سالاريي ولا مع لي كليون ديالها ولا لي فورنيسور باش تقدر تبرئ الذمه ديالها ولا نعرفوا شنو واقع, ضروري ما كنمشيو لا كونطابيليتي لان مسجل فيها كيف ما كنقولوا الشاده والفاده توت لي زانفورماسيون كيكونوا لا كونطابيليتي ديالنا. وداك الساعات كنعرفوا راسنا من رجلينا وكنعرفوا شنو واقع في لونتربريز. لا شين يوتيوب مازي ال تابوناو معنا, تخليو لنا لي كومونتير ديالكم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. تري بون كوراج. راه بالراحه.